Aduh, gagal ini guys. Kita gagal, nggak bisa terbang karena patah. Jadi walaupun dipaksa untuk terbang nggak bisa. Jadi sore ini kita tes terbang celepuk, kita gagal. Kita akan operasi dulu telinganya yang patah. Baru besok kita akan tes. Ini anginnya gila juga guys. Anginnya kenceng banget guys. Tuh. Gagal Mas Iwa. Gagal. Oke, gagal. Besok lagi ya. Kita operasi dulu biar sembuh. Nah ini, waduh gagal. Gagal ya Mas Iwa ya. Gagal, nggak apa-apa. Kita akan operasi. Oke. Terima kasih ceritanya gagal terbang hari ini. Oke, gagal. Gagal. Halo guys, selamat sore. Selamat berjumpa lagi dengan saya, Selamat Macan. Di sore hari ini kita akan tes lagi layangan terbang, yaitu layangan celepuk, layangan burung hantu yang baru saja selesai. Ini untuk ketinggiannya 1,5 meter guys, 1,55 meter, berarti 1,5 meter. Ini baru jadi. Kita akan tes di sawah, cuma cuaca nggak begitu bagus ini guys, karena mendung dan anginnya ke barat, bener-bener ke barat. Biasanya kan ke utara, sekarang ke barat. Nah, kita akan tes di persawahan dengan anak ganang Mas Iwa. Nah ini tingginya Mas Iwa kalah tinggi nih. Oh, kalah tinggi guys, ini karena 1,5 meter. Oke, ikuti terus dan tonton terus videonya sampai selesai. Dan bagi yang baru saja menemukan channel saya, jangan lupa dukungannya dengan cara subscribe dan pencet lonceng notifikasinya agar tahu video terbaru saya. Dan bila suka dengan video saya, jangan lupa like, share, dan komennya, karena semua itu gratis, agar ke depan channel saya makin berkembang, bermanfaat, dan dapat menghibur sobat semua pastinya. Super khusus membuat saya lebih semangat lagi dalam berkarya. Oke, tetap salam kompak dan salam seduluran selawase. Ojo lali ngopi biar enggak salah paham. Terima kasih, selamat sore dan salam Indonesia itu indah. Kita akan tes di persawahan, cuma sebentar, terbang selesai karena cuaca jelek. Oke, ikuti. Oke guys, kita udah nyampe ya. Ini Mas Iwa. Kita akan gile ditalen ini talenan. Nah, kita akan tes ini guys, cuaca mendung guys, tuh. Wih, cuaca mendung tapi masih ada ini yang nerbangin papangan, terus itu banyak itu. Tuh di sana juga ada. Layangan di atas juga lumayan nih guys, banyak ya guys. Nah nih layangan yang di atas, tinggi-tinggi guys. Anginnya nyudut ke barat ya guys, jadi arahnya ke barat, bener ke barat. Tuh punyaan Mas Setiawan yang baru jadi tuh, lapangan apa sih, pegon. Gede guys tuh. Oke, kita akan tes punyaan Mas Jiwa, telepuk dengan diameter tinggian 1,5 meter guys. Oke, kita akan tes. Oke, kita akan tes guys. Tuh Mas Jiwa di situ. Kita akan tes telepuknya.
dengan ketinggian 1,5 meter baru jadi. Nah, kita akan tes, mudah-mudahan sukses walaupun cuaca mendung dan udah setengah 5 ini, cuacanya mendung. Banyak juga ini layangan guys. Wah ini guys, kita akan tes perdana. Ayo persiapan, yo. Wow, wih, langsung oyeng guys. Wih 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 wih. Wuh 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 wuh, kaku ya guys. Anginnya ke barat ya guys tuh. Tuh, duh, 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 duh. Tuh, ngeri guys anginnya guys. Dia sampai uwer-uwer ya. Ngeri, ngeri, ngeri. Mudah-mudahan sukses. Oke, kita lihat dulu. Kalau belum bagus, kita operasi lagi. Oke, itu. Ya, uwer terus. Wer, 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 jet. Iya. Aduh guys, telinganya patah ini guys, harus diservis lagi nih. Aduh, karena belum sukses, tapi Mas Dua minta dicoba aja diterbangkan walaupun patah. Oke, kita akan terbangkan guys ya. Tapi ini patah guys, kalau nggak terbang nanti kita bawa pulang operasi, kita tes untuk besok lagi. Aduh, gagal ini guys. Kita gagal, nggak bisa terbang karena patah. Jadi walaupun dipaksa untuk terbang nggak bisa. Jadi sore ini kita tes terbang celepuk, kita gagal. Kita akan operasi dulu telinganya yang patah. Baru besok kita akan tes. Ini anginnya gila juga guys. Anginnya kenceng banget guys. Tuh. Gagal Mas Iwa. Gagal. Oke. Gagal. Besok lagi ya. Kita operasi dulu biar sembuh. Nah ini, waduh gagal. Gagal ya Mas Iwa ya. Gagal, nggak apa-apa. Kita akan operasi. Oke. Terima kasih ceritanya gagal terbang hari ini. Oke, gagal. Gagal.